Nyob zoo ib tsoom Hmoob los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Hnub no kuv kuj yuav los hais ob peb lo lus, txawm hais tias kuv hais tau qhov twg tsis zoo thiab kuv hais tau qhov twg yog lawm no los nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau kuv, ho yog hais tias kuv hais li no es yog tias tsis yog no los kuv ho thov zam txim pub rau nej sawv daws tag nrho, peb ib tsoom niam tsev sawv daws yom. Hnub no kuv kuj sawv los yom, kuv kuj pom ib co niam tub lawv xaws tau ib co mej npog qhov ncauj yom, ces lawv kuj muab coj los ua si npog rau qhov ntswg, npog rau pob ntseg, ces lawv tseem muab coj mus npog rau hauv ob ceg thiab. Ces kuv hais rau peb ib tsoom Hmoob nyob rau sab ntuj qub qab hais tias, yog hais tias yam khoom nej yuav muab coj tuaj muag rau neeg txawv teb chaws los yog hais tias nej yuav muab tuaj muag rau cov Hmoob Amelikas tim no, kuv xav thov kom nej tsis txhob ua li koj na. Vim rau qhov hais tias yog thaum lawv pom nej ua li koj ces cov Hmoob nyob sab ntuj qub qab tim koj, tsis hais nyob lub teb chaws twg li yom, los yog hais tias nyob lub teb chaws uas nej ua ntawm koj, es yog tias lawv paub hais tias yog cov mej es yog nej yuav xaws tuaj muag rau sab ntuj tim no xwb, ces lawv noog kiag hais tias yog tuaj qhov twg tuaj no, ces lawv noog hais tias yog tuaj sab ntuj tim ub tuaj no, ces kuv xav hais tias tej zaum lawv yeej tsis yuav lawm na yom. Ces yog nej ua qhov no xwb ces kuv xav tias yuav puas tag nrho rau ib tsoom Hmoob sawv daws cov es tseem yuav ua tuaj na yom. Ces kuv xav thov kom nej sawv daws pom qhov clip video no nej ho sim nrog xav thiab seb, yog hais tias thaum nej ua tau ib yam khoom es nej yuav tsum saib kom muaj nuj nqis, los yog hais tias nej yuav tsum saib kom nej yam khoom ntawd muaj meej mom, los yog nej yuav tsum saib cov neeg es yuav los yuav nej cov khoom no kom tseem ceeb rau lawv na yom, es nej tsis txhob muab coj los ua li koj, vim rau qhov tias nej muab ua li koj ces cuag li nej saib tsis taus lawv lawm yom. Ces ntshe lawv pom nej qhov video no ces tej zaum lawv yuav tsis yuav cov mej uas npog qhov ntswg nyob rau sab ntuj qub qab ntawm ko yom. Ces kuv xav thov kom txhua leej txhua tus los yog peb cov niam tsev sawv daws ceev faj na yom. Uas kuv kuj yog ib tug tuaj ntuj qub qab tuaj yam xwb thiab, tab sis vim rau qhov tias kuv ib txwm kuv yeej yog ib tug neeg muag khoom los thiab yom, ces kuv hais rau nej sawv daws hais tias yus yam khoom yus yuav muab coj los muag rau Hmoob Amelikas los yog yus muab muag rau yus cov customer na yom, yus yuav tsum hlub thiab yus yuav tsum tau hlub yus cov customer npaum nkaus li ib lub qe los yog hais tias ib tug me nyuam mos liab xwb yom, es yus tsis txhob muab yus yam khoom coj los rhuav, los yog hais tias yus tsis txhob muab yus cov customer lawv saib yam tsis muaj nuj nqis yom. Yog lawv pom tias tau ua li ntawd lawm ces tej zaum yus cov khoom ntawd tseem yuav zoo npaum li cas los tej zaum lawv yuav tsis kam yuav ntawm yus ntxiv mus lawm na yom, yog lawv paub tias yog yus na yom. Ces kuv xav thov kom peb ib tsoom Hmoob ib tsoom niam tsev sawv daws na yom, yog hais tias nej yuav ua dab tsi no los yuav tsum ceev faj thiab txhob ua li ntawd ntxiv mus lawm. Qhov no yog ib qho tsis zoo nkauj thiab ib qho tsis zoo saib yom. Ces kuv lus muaj li no xwb, yog tias kuv hais tau tej yam tsis zoo thiab tej yam tej qho tsis yog no los thov nej zam txim pub rau kuv na. Vim rau qhov tias kuv pom qhov no ces zoo nkaus kuv tsis tshua nyiam na yom. Kuv tsis nyiam los yog li os, ces kuv thiaj li xav tias kuv yuav ua qhov clip video no coj los hais rau cov niam tub lawv tau ua no kom txhob ua ntxiv mus lawm, los yog tias cov neeg tom ntej no yuav ua dab tsi, txawm tias dab tsi los txhob ua li ntawd ntxiv mus lawm. Nws yog ib qho tsis zoo nkauj, ib qho tsis zoo saib na.